ГъалгъатӀиссар МахӀачкъала. Студиялуву микрофондалу чӀявурра на, Сапижат Умярова. Режиссёрнал пультричӀав бур Светлана Саидусенова. Буслай бурцӀусса хабар ду цал кутӀанну миву бувмуния. Аьрсатнал Федерациялул Президент Владимир Путиннул хӀукмулин бувну Дагъусттаннал хъилилаврил комитетрал хъунаману ивтун ур юстициялул генерал-лейтенант Сергей Дубровин. Республикалил тӀайла дурккунни интнил ва захӀматрал байрам хъуннисса шадлугъру хьунни МахӀачкъала шагьрулийгу. Лахъилларксса Къашай шилуву шахасса анкъав хьун акӀала хьуллавгунни машгьурсса лакрал шаир, «Илчи» газетрал хъунама редакторнал хъидивчу, Дагъусттан Республикалул культуралул лайкь хьусса зузала шакьаннул арс ХӀасан Курухов. Дуниялул хабар ду, спорт. Уттивиннай ва цай минуту гьар тагьарзана бусанну. Аьрсатнал Федерациялул Президент Владимир Путиннул хӀукмулин бувну Дагъусттаннал хъилилаврил комитетрал хъунаману ивтун ур юстициялул генерал-лейтенант Сергей Дубровин. Аьрсатнал Федерациялул Дагъусттан Республикалисса хъилилаврдал управлениялул комитетрал хъунаманал къуллугърай ххиршнал муттали итан Дубровин Сергей Васильевич тӀий бур хӀукмулий. Шалвалка Аьрсатнаву кунман Дагъусттаннайгу захӀматрал ва интнил кьинилун хас дурсса шадлугърал митингру ларгунни. Мику гьурту хьунни 15 азаруннай ливчусса инсантал. МахӀачкъалалив мукьазаллий 60-уннай ливчусса инсантал. Митингру къуртал хьуну макь агьалий бигьалагран ширрул лавкьун буссия машиналунсса ххуллугъ ду. Шиккува бусан кӀанттул властирдал сипталин бувну гьайрицагу бигьалагай кьиннирдай агьалийнаща 100 нигьачӀин дакъа бялахъан хьун ширрул лакӀаван тӀиссар Дахадаевлал цӀанийсса кӀичӀирая, Ярагскил цӀанийсса кӀичӀиравун бияннинсса Расул ХӀамзатовлал цӀанийсса проспектрал бутӀа. Шагьрулул культуралул управлениялул байрамдалул кьиний хӀадур дурну дия творчество ва магьирлу ххираминнансса программар ду. Цакин бувну вийтӀ ивтӀусса савнилусса музей. Мюрччу художниктураща бяхърай бий асфальтрай щалла суратру дишин. ТӀиртӀун дия халкьуннан касму санаатирттал къайкъувлул выставкар ду. Шагьрулул библиотекарттал системалин гаккан бувну бия литературалул скамейкар ду. Ахтай мах жагьилтурал ва студентурал творчестволул коллективдал цакин дурну дия личӀи-личӀисса мероприятияр ду. Мунищара аргьал поэзиялул театрдалул хьхьичӀнай дия МахӀачкъалалал гӀурчӀал филармониялул солистурал концерт. Шадлугърал мероприятияртай гьурту хьунни Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал председатель Абдусамад ХӀамидов ва МахӀачкъалалал бакчи Муса Мусаевгу. Ми ялгтӀу бувккунни цина площадкардал ва халлунни шагьрулуву ми кьиннирдай дацӀан дурсса чӀурашиннар ду. Дагъусттаннал хӀукуматрал университетрал математикалул факультетраву ларгунни республикалул школардал дянивну тӀайла дуклакӀисса математикалул тӀиртӀусса олимпиадалул жамру дуллалисса батӀаву. Олимпиадалул гьуртту читуран аркинну бия ххира саатрал мутталил цала-цала давуртту къуртал дан. Цинаппагу олимпиадаллий гьуртту хьунни 30-уннай ливчусса щалва Дагъусттаннайсса 9-10, 10 классирттал дуклаки гӀурчӀру ва душру. Цалчин сакӀанулавсса республикалул чӀарусса профиллал лицейрал 9-10 классрал дуклаки гӀурчӀ ГӀабдулкьадир Бучаевлун дулун тӀий дур 15 000 къуруш арцул. КӀирчинмур кӀанттух дулун тӀий дур 20 000 къурушрал сертификат. Шамачинмур кӀанттул 10 000 къуруш арцул сертификат. Ма бакъассагу арцунисса бахшишру дуллунни 5-ун ливчусса гӀурчӀах дарсу дихьлакисса учительтурангу. Мероприятиялул цалкин шина читал хъанай бур «Интеллектуальный Дагестан» тӀисса кӀулчиву дулаврил центр. «Газпром газораспределение Махачкъала» къуллугърал вакилтурал ххувшаврил байрам хьуна дакьин хьхьичӀ халдиргьунни абадлийсса цӀарал «Вечный огонь» газрал оборудованиялул тагьар. ЧӀуму тӀайла дурккусса укунсса давурттал абадлийсса цӀарал мемориал улттул газрал системалул даву цила багьайку зун кумаг буллалиссар тӀий чӀурчӀав дуллай бур компаниялул вакилтал. «Арси Групп» тӀисса къатрдай компаниялул Каспийскалив Кирпичное шоссе тӀисса кӀичӀирав бацӀан бувну бур Франциянал Эйфелевый башнялул чӀивийсса версия. Му башня тӀитӀаву Каспийскалал агьалийнан хъинну хъуннасса шадлугъну хьунни. Му тӀитӀаврин хас дурсса шадлугъ дашин дурну ия КВН-щик Шамил Шахбанов. Мику ихтилатру бунни «Арси Групп» компаниялул кайлучи Расул Абдуллаевлул, Дагъусттан Республикалул жагьилтурал иширтталсса бай министр Арсен ХӀажиевлул ва мукунва цайминналгу. Расул Абдуллаевлул чӀурчӀав дунни вакъкъала Каспийскалив бацӀан буврил мурад хъанахъишиву шагьрулул агьалийнан цалва кулпатирттащал шиккун бувкӀун чӀун гьандаву ва жула региондалин туристтал кӀангу баву. Арсен ХӀажиевлулгу хъярч бунни: утти Парижлив зана аркиншиву дакъассар, Париж жучӀанма бувкӀуссар куну. Мику гаккан дунни Дагъусттаннал чанна цӀурттал концертгу, гьуртту хьунни Франциянавасса хъамаличу жучӀаву дуклакисса студент Виллигу. Му объект дацӀан даврия хъинну ххари хьунни жагьилтал. Миннал бусаврин бувну ца тӀигу фотосессияртту буллан сакӀану ххишала хьуну бур. Къалалал кӀушиву хӀисавхъарай тту 11 тонна. Дизайнертулалму бацӀа бувну бур мукьазурунни ливчусса деталру тачӀун дурну. Астраханнайсса Каспий ххирил флотрал «Базилия» МахӀачкъалалал портран бувкӀунни МахӀачкъалатӀисса артиллериялул жами. Мунилал тӀувккан увкӀун ия хъун шагьрулул мэрнал заместитель Запир Алхасов бу. Хамалучунан экскурсия бунни корабльданул командир, 45 ранграл капитан Кирилл Александровлул. Дагъусттаннай гъай куну 662 680 ливчусса гектар хъуруннил. 1690 гектарданихъ бувгьун бур, 2220 гектарданихъсса шагьнал лачӀа, 2600 гектарданихъ никъа ва 1000 гектарданихъ хъа. Му бакъасагу дургьун дур 2000 гектарданихъ ахънилсса, 15 гектар нущул ва 5000 ливчусса гектар арщарал бахчалул культурардал. Республикалул шараллил хозяйстварул министерстволул бусаврин бувну, гьавалул тагьар укуна дикӀарчан, интӀу давур тту кӀаккан дурсса чӀумал муттали дантӀий дур. Лахъи ларгсса къашай-шивруща хассал анкъа ухьун апалу хьунлавгунни машгьурсса лакрал шаир, «Илчи» газетрал хъунама редакторнал хъиривчу, Дагъусттан Республикалул культуралул лайхъусса зузара ШягӀбаннул арс ХӀасан Курухов. Цалчинсса шиърир дув, цалчинсса ххвару туммавагу хъакӀунну, балей тӀисса чӀумал инсантуран припевр дув лякъян дуллей вихьуссухьна, цалчин гвеннал хъарчийсса балейр дахун припевраву ва жула лагмасса инсантал, жулба гьалмагътал гвеннал дурсса тӀуллу, ягу гвеннал цӀарду хӀала дирчуну балейчин чебурча тӀи бикӀвейба мандолиналухун, гитаралухун балей тӀисса дустал. Гвей припевр дабу дустурал цӀардугу дирхьуну хъарчийсса, хъахъибансса, компания ххваридансса припевр дув чичлей вихьуссухьна, гва чӀумал школданийсса чӀумала, школа хъуртал буллалийсса 9-лчин, 10-лчинна бусса чӀумала гвейгу творчествар, шиърир дув чичланна тӀисса мукунсса асаргу, пикригу хӀасул хьун бубаяттул дакӀнив. Яла чанкъанну тӀи школа хъуртал бунну махъ учин бучӀир эв вихьурана шиърир дув чичлейчин цанчирча, гва чӀумал чантӀучай инсанна бу дуниялухсса мякь. ЛягӀли чӀийну чӀалан дикӀер дуниял, жагьилсса инсаннан. Гва ватан, цукунсса дуссарив, ца микӀван тур дувккавкун, ватандалухсса чавугу чантӀучай, инсаннал инсаннахсса, душнихсса, дуниялухсса. Яла асар дув гъира, саму чӀун дур да жагьил шив. Жагьил шиврул хъвайхъ тӀисса, асардал хъвайхъ тӀисса чӀун дикӀер, гва чӀумал гвей асар дув бусан, гвей ашкарабан, ябан, тумма дакӀниличӀан чисса гъира чантӀувкуну, чанкъанну чичлей вихьуссухьна, яла чӀалан бивкӀуна хъанай бушибу, галай икӀайссухьна хъинну чӀабусса, чинай лакрал шаиртурал шиърир дув, чӀалан бивкӀуна тушаба хъанай бушибу. Яла на сивсунав ца мутталу бу, ттула шиърир дувгу чуйчун, гва чӀумал пединститутрал буккалакисса студент урана, филологиялул факультетрай, лавгурана шиърир дувгу лавсун, наба чуйчусса цаппара шиърир дувгу лавсун, апабибу Бадави Рамазанов, я гва чӀумал дуршибу альманахрал редакторну, чичултрал союзара бун, на гибун нанисса чӀумал цирив ца лягӀли чӀийсса кӀанин ухлаххини ссакунма, цирив ца мубараксса кӀанин ухлаххиникунма, дакӀ ватваттӀийдия, ричлейдия, занагума юкӀсив цалкӀил, нузгу тӀиртӀун чурттаба. Амма ялагу лавгун, яхӀбунну уххун, хъинну ххуйну хьунавкьуну на Бадавинал, шаиртун цала чӀару, бувккуна ттул шиърир дув, бувсуна гвейнну бусса диял дакъаши бур тту, цала пикри ттул шиърир дая, ку хъинну менпятсса, хъинну ваци бансса бия, гана-ганал буллалисса маслигӀятру акун кугу на къарязи хьусу тту бува нава. Укуна гана янун цивчивина, гана шал бяс буллан бахӀлай бакъаяттун. Цанчирча оьрмелул хъунасса инсания. Ну, кьабитсия, кьабит иккуна ганал цичӀав хъакуна, яла кьинирдал ца кьини оькуна ганал ттуйн кун шиърир дув буккулай бушибу, бувсуна, гади 1972 кусса шин ттун дакӀни якъа буккер, цалчинсса шиърир дув буксса ттулба альманахрай, мукьба шиъри бившуну бия. Цаппара шинна хьусти ХӀасан Куруховлул «Жаллат» хьунма ирун бувгьуну нанисса азарданущал чувшиврий талай. Цуксса хъунмасса хӀарачат маччагъанвиннал ва дустурал булларчагу, бивкӀулул ххяппараща хассал анкъа ухьунни. Ши хачӀав къалухьусса, хуттардил, пасихӀсса, устарсса мукъул заллу шинчӀав бакӀравун къабухханккун масса даражалийсса пикрирду бусса ва ми бусамсса ащун шусса макьру ляккин бихъайсса инсан, шаир ХӀасан Куруховлул дия ши хачӀав къалухьусса ургаву гьарицагу дунъяллий хъанахъисса иширах. Гьалбатта, му сававрил бувну чӀячӀанни гьуртту шайсси ХӀасан ШягӀбанович радиолул лакрал редакциялду лалисса передачарттавух ва цӀусса хабардал выпускирдавух эксперти саврай. Апаваннав цал, гьув Нурданул дуцӀиннав. Ималлалилавгу ляккиннав, 992 ХӀасан Куруховлул мачча гъамминнащал ва шалагу миллатращал. Утти кутану спортрая. Аьрсатнал футболданул лигалул премьер-лигалул 24 мур турнирданай МахӀачкъалалал «Анжи» команда Краснодардал командалущал тупри бувккун 2 гӀяргьал дарцӀунни. Майрал 21-ю дуккантӀисса хъиливсса турнирданай «Анжи» хьуна дакьинтӀиссар Москвалал «Локомотив» командалущал. Совет Союзрал виричу Шамсулла ГӀалиевлул 43-сса дзюдо спортрал журалул халкьунал данивсса турнир тӀайла дурккунни Дарбанталлал гӀурчӀал ва жагьилтурал спортрал школалий. Микку гьуртту хьунни кӀиттурущуннай ливчусса Дагъусттаннайсса гӀурчӀру ва мукунма Чачаннал, Ингушетияннал, Азербайжаннал командарду. Дарбанталлал райондал бакӀчи МахӀаммад Жалиловлул кӀицӀбунни укунсса турнир гӀадатрайн бувну гьарта шинал 3-сса буттал кӀантӀул цӀанихъсса дяъвилий 5-авалла сурал кьиний дучӀан хьхьичӀ тӀайла дуккайщиву. Турнирданай хху хьуминнан Дарбанталлал райондалул цӀания пишкашдунни медалру, дипломру ва дакӀни личӀансса бахшишру. Лакрал кубоктӀисса цӀанилусса футболданул бясчиалнай буссия магъсса зурдардий. Микку цинярдагу лакрал шархъурдал футболданул командарду бястлий бувккунни, лахьхьу тӀайла бувккунни финалданул тӀуркӀурду. Финалданай дурккунни хъусращиял ва къяннал шяраваллил командарду. Миннал данайну хьуна бавкьавриву хху хьунни къяннал команда. Микку гьуртту шина дуллай ия олимпиадалул чемпион Шарвани Мурадовгу. Жу буссарду цӀусса хабарду, утти виччи дишара хъиливсса передачалух.